Hello, kabalen. Ayan, mayap a oras pu. Atsu ta pu ngeni king Angeles, king Carmelite. Ayan pu ing Carmelite. Ayan, kabalen. So, Pampanga Day pu ngeni. So, 400, mahigit ne pung 400 years ing Carmelite, ing Pampanga. So, munta ke pu Carmelite para pu magpasalamat. Atin datang pang mga panahun, sana keep safe ta ngan. Good health la ngan ding gana-gana Kapampangan. Lalung-lalu na pu ring maka-abroad keng Pampanga. Ayan, pangadi da ko pu. Ayan, ini pu para pu karing buung Kapampangan. Ayan, Labuad Kapampangan. Kapampangan Leguan, ayan, Pampanga, welcome to Pampanga. Ayan. Hi, hello! Reta kekatamung follower to pu, viewer. O, ini pu. Bawal. Ketang kai, lawen mu. Lawen mu ketang kai pu, ketang kangalsyen kutang mu. Ayan pu, ayan, Carmelite. Pero pota pung lungub ta na, bawal na pu kasi ring cellphone. So, o, yan pu. Pwede ko pung mangadi, yan, atsu ko pu ken. Pangadi da ko pu, yan, pangadi da ko pu ken Carmelite. Good health ngan pu kekatamu, Kapampangan, good health. Saka buung Pilipinas pu, good health ngan pu kekatamu. Ayan. Kailangan atin kang face shield, ampo pang face mask. Ayan, sige, pureta pu bisa mangadi, ayan. Ito pong Carmelite dito sa Angeles, Pampanga, sagrado po yan. Ayan. Yung pong gusto mag-wish, yung mga hinihiling, pwedeng-pwede po kayo. Ayan. Totoo po yan, totoo po to. Ayan, mag-wish lang po kayo, magdasal lang po kayo. Ay, ay, madam, hello po. Hello po, idol po kayo. Ay. Ma'am. Isa po sa mga followers natin, mga kababayan. Picture tayo, ma'am. Sige po, I love you, ma'am. Ma'am, madam. Tinutubaybayan ko kayo, eh. Thank you po. Ayan. Ayan. Ay, thank you, madam. Thank you po. God bless po. Lagi ko kayong pinapanood. Salamat, mamaya po, ha. Thank you. Ano po pangalan ni madam? Olive. Si Ma'am Olive po, ayun, followers po natin yan, si Ma'am Olive. At syempre, din nga itong mga lagu rin po, mag-Carmelite la rin po. Yan, ayan. God bless po. Ayan, Pampanga Day po ngeni, kabalen. One, two, three. Yan. Deng pung Kapampangan na kabalen tamu, ayan po, ha. Sana po maging prosperous ya pa mu rin Pasku tamu, ating ating pandemic. One, two, three. One, two, three. Tagalog. Ayan. Sige, go. Gusto mo na? Sige po, ako mo. Ganyan, oo. Mag-vlog yun eh. Ali, saglit mo. One, two, three. Thank you po. Salamat po. Ayan. Ay, sige po. No problem. Thank you po. Salamat. Ayan po, ha? Loob na ke po, ha? Kasi bawal po ating camera karin. Pangadi da ko po, ha? Sana po, mangadi ta po ng camera. Patron of Cancer. Reta pung ating sakit, sana pu sali sela pu, reta pung ating cancer, pangadi ta la pu. Kang patron of cancer. Atsu ta pa mu rin pu king Mount Carmel. So, pinunta pa nga pu katang dila. So, reta pung buri yung pangadi keng bie. Yan, for good health. For natin yung health, love, hope, o pang ako more shows. O pang, tsaka pala family. Family, good health, family health. Tsaka rin yung gana-gana Kapampangan, rin yung gana-gana Pilipino, rin yung gana-gana tau king yatu, lalu na maka-abroad. Tsaka pu rin itang kekatamung kamag-anak kami, namu na pu. Pangadi ta la pu. Pwede rin. Alright, kabalen, ayan, ibat tana pu king Mount Carmel, king Angeles. So, sana pu, ayan. Deta pu kekatamu pengadi ring egana-ganang Kapampangan, ring, o, ding egana-ganang Pilipino, maging safe la, lalung-lalu na pu rin king abroad. Good health ngan pu kekatamu, sana pu, deta pung alang obra, mikaobra na la, yan. Good health king family, love, hope, prosperity, karing egana-ganang tau king yatu. At siyempre pu, pekaimportante pung health tamu, at saka ring kekatamung kabalen, atsu king abroad, at ring kekatamung kamag-anak a minangu na bie, ayan. Thank you. O, yan, o. Hello, Mami Budang. And welcome to my vlog. Ayan, Budang Baguk Original. Subscribe.